semuanya. Assalamualaikum. Selamat datang di Dapur Mama Cihuy. Kali ini Dapur Mama Cihuy akan membuat takoyaki. Ikuti langkah-langkahnya ya. Selamat mencoba.